Sarfuhu, firlutugol yamiroore nden, naɓira nde, ittane anil wujubi gaay waɗɗagol, huttima ɗum haray tentin, haray ɗum ɗum farlike. Ɗum le bi hamlihi ko ronndagol yamiroore nden, naɓira nde alal muraadi ko muuyaa kon minhumaa e ɗii ɗoo ɗiɗi, imma nadb wa imma al-ibaha. Si tawii tun yamiroore nden ko tinndini ko dagingol huunde harmunoonde, haɗanoonde, maa dalil heɓike ko hollata en wonde nden ko huunde ko fii ko yiɗegol tun, haray waɗɗike naɓirgol yamiroore nden e goɗɗun e ɗin ɗon ɗiɗi. Haray a wi'ataa nde kadi ɗum ɗoo ko farilla, ko bee waɗee. A wi'a yimɓe ko bee waɗee, ɗum ɓen, ah, menen non, ko ndee yamiroore ɗoo, meɗen jogii ko hollata wonde ndee ɗoo ko dagingol huunde harminoonde, ɓay ko dagingol huunde harminoonde, harmunoonde, ko kono faalaa waɗa. Qawluhu, konngol makko wi'i sarfuhu, ay sarfu amri anil wujub, firlutugol yamiroore nden ittane e waɗɗagol. Wa qawluhu huttima, ma hutima, ay lazima, waɗɗike, farlike. Al muhattam wal lazim wal wajib wal fardu, ɗii ɗoo fof ko maanaa gooto. Wa qawluhu bi hamlihi ala al-muradi minhuma, ay min al-ibahati aw an-nadb. Fa in wujida dalilun yadullu ala hamlihi ala al-ibahati, wajaba hamluhu ala al-ibaha. Si en heɓii dalil tindinoowo wonde ndee yamiroore ɗoo, ko nde ronndina naɓiree e dagingol, haray waɗɗike ronndagol naɓira ka dagingol. Wa in wujida dalilun yadullu ala anna al-amra lin-nadbi, wajaba hamlu al-amri ala an-nadb. Si en heɓii dalil ko tindinta wonde ndee yamiroore ɗoo, ko fii rerɗingol, ko yiɗegol waɗugol ko yamiraa ɗon kon, haray waɗɗike en naɓir ɗum ton. O addi misal, o wi'i misalu dhalika, sifa ɗum, qawluhu ta'ala, ko wona ɗum ko o wi'no, "Wa idha halaltum fastadu", si on dattini, waañee. Ɓaawo ko harmingol waañugol ngol, fanni on tigi no harminani hajju, maa no harminani umra. O wi'a, "Wa idha halaltum, wa idha halaltum", si on dattini, dattingol ko gaynugol umra on. Gaynugol umra on, so on tigi wangike laabi jeɗɗi, o yehi Safa Marwa laabi jeɗɗi, o fembike, maa o mettike, haray o gayni, haray o dattini. Hajju ngun, dattingol ngol, ko si o iwtoyi Arafa, o artii Mina, o buggike ɲande 10, o buggike jamaraaru, o yahi o wangoyke, maa o buggike jamaraaru, jamratu Aqaba on, o fembike, o wangoyke, tawaful ifada, haray o dattini, o gaynaali hajju mun few, kono ɗon jooni hannde kadi piiji ɗin fof ko daganike mo, ko harminnoo fii hajju kon. O wi'i si ɗum ɗoo waɗi, awa jooni haray, maa jooni awa haray hiɗo waawi waañude. Maa ko waañee, kono naa wi'ude ko obligatoire, a gaynii ɗum kadi ƴetta finkaari maa, ndagawal maa, tuma yaha ɗaɓɓoya ko waañee. Wa qawli, konngol makko o wi'i kadi, "Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi." Si julde nden gaynaama, saakitee ka leydi. Yaani jooni mana saakitee ka leydi, ɗaɓɓoo arsike Alla on. Julde salminaama, haray no farlii gooto kala yahu golloya. Hara men ɲallitoo ɓen men jara on. Hein? Hara mi heɓi mo wala. Ko holli wonde awa daganii ɗum, awa si julde nden gasii, dagaaki ka yahon gollugol accon julde nden. Julde juma nden si tawii noddinaama, haray ko yo limu kala ko jokkunoɗon e golleeji, yahon juulon. Jooni non si salminaama, gaynaama, ko fantashiru fil ard, saakitee ka leydi. Oo saakiteeɗo, maanaa, no wonirnoo non mo tawno haray gollugol ngol no waɗɗii, awa jooni yo wowtu gollugol ngol waɗɗike. Mo tawata haray walaa golle, yo yahu ka dañi ko waala. Kono jooni no dañike awa, awa hannde kadi o jogaaki. Ɗum woni maanaa mum. O wi'i, "Fa haadha al-amru laysa lil wujubi qat'an." O wi'i, ndee yamiroore ɗoo, ka waañugol, ɓaawo dattini hajju e maa umra, maa ɗum ka saakitagol yaha golloya, ɓaawo julde juma nden gaynaama, ndee yamiroore ɗoo, qat'an, pellet, wonaa waɗɗagol. Si a gaynii hajju, a waañoyaali, a maraa bakkaatu. Si tawii juma on salminaama, a yahaali golloyɗaa, a yahii ka suudu maa, maa a heddike ka juulirde ɗon, a alaa bakkaatu. ولذلك، sabu ɗun ɗoo, لا نقول، en wi'ataa, يجب على من حل من إحرامه أن يذهب للصيد. Wasi en wi'ataa wonde no fawii dattinɗo e harminangol ɗun hajju maa umra, yo yahu o waaloya. لكنه للإباحة، kono woni ko dagii, si o yahi o waaloyi, haray o alaa bakkaatu. لأنه ورد بعد النهي، sabu yamiroore nden ari ɓaawo haɗugol. فكأنه قال، a sikkay ko o wi'i, maanaa mun, إذا حللتم ارتفع النهي، si on dattini, maanaa on gayni hajju maa umra on, haray ko haɗanoo kon towti itti, baaraasi haɗagol ngol iwi. Jooni on accidaama e hannde kadi e faale mon. Telen ka waali. فيجب أن يحمل على الإباحة، no waɗɗii rondagol nde yamiroore ɗoo, naɓira nde ka dagagol. ولا يمكن حمله على الاستحباب ولا على الوجوب من باب أولى. Haray newaaki rondagol nde yamiroore ɗoo, naɓira nde ka yiɗegol. Itti e sikke kan waɗɗagol. Maanaa, yande no yiɗaa, taw hara ko wi'uɗo no yiɗaa. Mo gayni hajju, no yiɗanaa mo yo yahu o waaloya? Yiɗaaka. Si tawii yiɗaaka, en anndi kan wonata ko waɗɗii ka. وكذلك إذا وجد دليل يدل على الندب، kono kadi si en heɓii dalil tindinoowo wonde haray ko yiɗegol, nde yamiroore ɗoo ko nde rondii ko yiɗegol, مثل الأوامر الدالة على صلاة سوى الصلوات الخمس ما لم يكن لها سبب. Sifa mun, yamirooje tinndinɗe julde, hara naa ɗe julɗeele jowi farliiɗe. Fannin ɗun maraa sabu. Wano alal ma, إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يركع ركعتين. Si goɗɗo e mon naatii ka juulirde, wota o jooɗo haa o juula darɗe ɗiɗi. No ko yamiroore. Haɗaama jooɗagol haa honɗun, haa tuma o juuli. Kono ɗoo, ɗin ɗoo fow no mari dalil ko hollata wonde wonaa farilla. Yamiroore wonaa farilla. Honto itteten dalil ko hollata wonde yamiroore ɗoo wonaa farilla? Ko dalilji waɗi hasru wonde julɗeele farilla ɗen ko ɗe jowi. Aaraabiijo on ari o wi'i, nanaa ɗoo, fii sariyaaji Lislaamu ɗuuɗirii lan. Ɗoo ko anndude ko honno mi watta fayda, ko honno mi accata. Ƴettu lan ko tawata ko ɓeyɗo ɗon mi waɗa. O inni ka julde خمس صلوات في اليوم والليلة. O wi'i, هل علي غيرهن؟ قال لا، إلا أن تطوع. O wi'i, juulugol ngol e nder jemma ñalawma ko julɗeele jowi, ɗen no farli ma. O wi'i, no woodi goɗɗum ko farli mi haanaa ɗen ɗon ka julde? O wi'i, o wayi si naa aɗa waɗi sadaka, aɗa waɗi naafila. Ɗen no holli hannde kadi kala yamiroore arnde fii julde, haray ɗun ɗon ko ko yiɗaa. O ittintiri ɗun, o inni kanko ɗon, ما لم يكن لها سبب. Ɗoo nde ɗun mara heɓaali sabu. Sabuuji no jeyaa e sabuuji ɗin wano julde fure. Fardu, kono ko alal kifaaya. Maa julde iidi e konngol yoga e karamokooɓe on Hanaabila en, woɓɓe no inni julde iidi ko farilla. Yani ko fardu ayni kaa ko fardu kifaaya, ko ɓuri jiccinde kon ko fardu kifaaya. Kono wasi o inni ما لم يكن لها سبب. وفكل أمر بصلاة سوى الصلوات الخمس، kala julde, hara naa ɗee julɗeele jowi, إذا لم يكن لهذه الصلاة سبب فإنه محمول على الندب. Si tawii nden ɗon julde nde maraa sabu goɗɗo goo, hara yamiroore nden julde ɗon ko naɓirtee ko yiɗegol. لوجود قيد، sabu woodegol qayd. Ay, وهي قول النبي صلى الله عليه وسلم للأعرابي لما قال: هل علي غيرها؟ E ɗun le ko konngol Annabi صلى الله عليه وسلم waɗiri lan haanaa ɗee ɗoo, nganaa maaki mo laa, o woy, illa an tatawwa'a, sinaa hara a naafo. Wa tatawwa. Qawlu rahimahullah, ولم يفد فورا ولا تكرارا، إن لم يرد ما يقتضي التكرار. Wi, ولم يفد، أي ولم يفد الأمر فورا. هل الأمر على الفور أم على التراخي؟ Si tawii waɗo sharia wi'i waɗee huunde, haray ko ɗon e ɗon, ko bee ɗon e ɗon waɗaa ɗon e ɗon. Si tawii ɗum woni possibilité o heɓike, ko bee waɗaa ɗon e ɗon. Wano jooni, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, أيها الناس، إن الله قد فرض عليكم الحج فحجوا. Hey, kono yo yimɓe, Alla farlii e hoore mon hajjugol, hajjee. Yalla taw on maaki ɗum ɗon, hajju heedoo ɗum, kala marɗo moyen hajjugol, haray ko bee o hajju. Ka no waawi tawa on tigi yii, waɗi possibilité hajjugol, jooni mi accay 2025. Hajja on ko. Si a inni الأمر يقتضي الفور, si a inni ko bee ɗon e ɗon, ko heña heña, ɗon tigi saatini, ɓaawo o newagol o waɗugol, hara no mari bakkaatu. Si a inni o, ko o wi'aa ko yo waɗu, ko nde o faalaa o. Na heɓugol feere nden, ko nde o faalaa o. Ɗon haray, si possibilité heɓike on tigi waɗaali fewndo ɗon, ɗum alaa bakkaatu. Nde wonta iskaal on aroyta, on tigi heɓi possibilité hajjugol, e wi'i mo naa hawjiraa ɗum, ko nde o tigi faaloyaa o. O wi'i jooni kanko, ah, miɗo mari feere hikka ɗoo 2022, miɗo mari moyen ko mi hajjiroya, kono non mi alaa ko empêchement kadi hay fus. Kono, ah, mi acca ɗum 2023. Kala non 2022, o maayi. Est-ce que o nanngitiroyte sabu ko hajjiraade kon ɓaawo moyen heɓagol haɗooji ɗin fof pottagol? Ko ɗo iskaal on. Ko ɗum waɗi wi'ɓe ko ɗon e ɗon. Ɓe jaabii wi'ɓe o woyee ko fewndo on tigi faalaa o. Ɓen hii, si mo jogii garanti wonde o waɗoyay, ngurndan makko ɗan fof no faa o waɗa, e problème alaa, e inne wonde o faalaa o. Kono so o alaa garanti, ko haray ko fewndo ka possibilité o heɓi o, ka istitaa o heɓi o. O wi'i, yamiroore nden, kanko o ƴetti konngol wi'uɓe yamiroore nden wonaa ɗon e ɗon. Jooni, ɗum ɗoo ko sa nani no wi'ee, ɗum ko si tawii yamiroore nden ardataa, happanaaka zaman. Wano julde nden, julde nden no happanaa zaman, kono naa yimɓe faalaa. Kono fii hajju ngu, suumayee kadi no happanaa zaman. Kono hajju ngu wi'aama ɗum hajjee. Tawa no happanaa zaman, kono no woɗɗi. Jooni non si fewndo on hewti, on tigi hajjaali fewndo on. Wonoyi ko arata o hajjoyi, haray wonaa problème. Ko sifa ɗen yamirooje. Jooni, si lanɗo on inni, mo bee yo waɗu sadaka. Sadaka, masalan, bee waɗi sadaka kilo 10, fanga damma. Kono wi'aali ko nde jumaare a waɗata. Wi'i ɗum, yo neɗɗo mo bee yo waɗu sadaka fanga damma e jumaare. Ɗaɗi hara nde kala heɓuɗo nden aroore ɗon ko bee o waɗa. Ka jooni mo ari habbaade haa nde o faalaa o. Hay si mari ɗum noon, min naa nden ɗo waɗa, ko mi waɗa e aroore. Ɗum woni ka haala ɗo. O inni, wala takrara, wonaa fillitagol kadi. Si tawii yamiroore nden o wi'i jooni awa, mo bee yo waɗu sadaka fanga damma kilo 10 e jumaare. Yandi haray jumaare bee jumaare, a waɗay ɗum jumaare ariwo, a waɗay ɗum jumaare kaariwo, a waɗay ɗum. Kaa sa waɗi nde wootere aɗa lanni. Wonde no ala, waɗo sharia on no wi'a waɗee. Tawa ko bee waɗa, woni zakka. Ko, ya ayyuhan, aqimu salata wa atu zakata. Jon ittee zakka. Yaani, nden ɓurnaa wona sa itti zakka nde wontere hana lanni. Kaa ko fillirtee ɗum, hitaande artuwo ko bee itta. Si tawii ko ko waɗna sharti hitaande, maa ɗum ka remuɗaa, soñuɗaa o ko bee itta. O wi'i, "In lam yarid," si tawii jonaali, "ma yaqtadi," ko no ɲaawa, "at-takrara," fillitagol. Amma si arii, ko hollata ndee yamiroore ɗoo, ko fillitotoo, ko imma ko hitaande bee hitaande, wano anndirɗen non, zakka on, si tawii nisaabu on no timmi, mum ka mumunteeji, e ka kaŋŋe e kaalis, maa ko lonti kaŋŋe e kaalis on, ɗum ɗoo ko hitaande bee hitaande bee. A ƴetti mbuuɗi a waɗi jooni 100 millions ka banque. A ittanii ɗi ɗoo hikka. Ko arata hewtitii ɗon kadi, ko bee ittanaa ɗi. Si ko arto hewto ɗon kadi, ko bee ittanaa ɗi, ɗum ko takraar. Wonaa ka e ƴettaali ɗum ɗon dalili wonde hitaande bee ko yaa ittu, ka Alla wi'i ɗon, "Aqimu salaa wa aatu zakaa." Ɲinnee julde nden, jonnee zakka. Ɗon ka jonnee zakka, ittee zakka e jawdi mon ndin, nden yamiroore ɗon ko heɓuɗen ɗon, Faayida mo heɓuɗen ɗon ko wonde ittugol zakka no waɗɗii. Kono repetugol hitaande woo, wonaa ɗon heɓe, naa ɗon woni dalil few. Kono won daliilji goɗɗi ɗon. Ko ɗum waɗi e sharia, a ƴettataa ɗum senngo wooto nii, dalil gooto ɗum o ƴettaa ɗum o huutoraa. Ko bee daliilji arɗi e nden toɓɓere non ɗi fof waɗaa ɗi ihaata, anndaa ɗi fof. On tuma anndaa ko honno non waawata mooɓinirde ɗi huutoraa ɗi. Kono jooni yamiroore no arani tun, ciɓe enen, ɗum ɗoo ko bee fillitee, kaa fillitetaake. Wa qawluhu masalan, wa lam yufid fawran, ay anna al-amra laysa ala al-fawri, bal huwa ala at-tarahi. Ko e nennagol, wa hadhihi al-mas'ala mukhtalafun fiha bayna al-usuliyyin, hal al-amru al-mutlaqu yaqtadi al-fawriyyata aw huwa ala at-tarahi. Ko hakkunde, khilaaf hakkunde jumhur, Imaamu Shaafi'i, sunnaani fayi, Imaamu Shaafi'i no yaari wonde ala al-fawr, luttuɓe no yaari ala at-tarahi. Wi naqul, in dalla dalilun ala annahu lil fawriyya, fa huwa lil fawriyya. Si en heɓii dalil ko tindinta wonde ko ɗon e ɗon, yamiroore nden ko ka yamiraa ɗon ko yaa waɗu, haray ko non dalil gollitirta. O wi mislu, idha dakhala ahadukumul masjida falyusalli rak'atayn. Si goɗɗo e mon naatii ka juulirde, yo juulu darɗe ɗiɗi. Fa hadha dalilun ala al-fawriyya, li anna al-musabbaba maqrunun bi sababihi. O wi'i ɗoo ko dalil, ɗoo no woodi ko tindinta wonde ɗum ko ɗon e ɗon ko heɲa heɲa. Sabu ko sabu binnaa kon no humondiri e ko sabu binni kon. Ko sabu binnaa e ko sabu binni kon. Kaɲum ko humondiri. Sabu on e musabbib on. Awa, musabbab on. Sabab e musabbab. Fa idha wujida dalilun ala al-fawriyya, wajaba al-amalu bihi ala annahu lil fawr. Bal idha dakhala, si naati. Si goɗɗo e mon naati ka juulirde, yo ruƴƴu darɗe ɗiɗi. Sabu ruƴƴugol darɗe ɗiɗi ɗen ko honɗun? Hein? Ko naatugol ka juulirde. Idan, si sabu on heɓike, musabbab on kadi ko yo won ɗon. Si goɗɗo e mon gaynii wanngagol suudu Kaaba, yo ruƴƴu darɗe ɗiɗi. Ɗen ɗon rak'atay tawaaf, sababu mun on ko honɗun? Gaynugol wanngagol suudu Kaaba. Mo janngi sujuudu tilaawa, aaya ka sujudu tilaawa woni, yo sujju sujudu tilaawa. Sababu on ko honɗun? Ko janngugol aaya ka sujuudu on woni ɗon. Musabbabu on honɗun? Sujjugol mo ɗon. Ko yamiroore, a gay ko, ɓay tun sabu on waɗi, musabbabu on kadi ko yo waɗ, yo mbaɗe ɗon kisa. O wi'i, "وإذا لم يوجد فهو على التراخي." Si tawii non en heɓaali dalil ko hollata wonde yamiroore nden ko ɗon e ɗon, ɗon haray ka lasiri yamirooje wellitaare nden, ko nde on tigi faala o waɗa. Ɗon taraakhi ko nennugol. Waawi nenne. وحجتهم, hujja maɓɓe on, أن المطلوب هو الفعل, wonde ko ɗaɓɓaa kon ko waɗugol ngol. وهو مطلق, ɗun le ko ko wellitaa, ko ko accitaa ni, لم يقيد بفورية ولا تراخي, ɗun ɗon tonngiraaka heɲa heɲa, tonngiraaka kadi nennugol. والأصل عدم التأثيم بالتأخير, lasli on ko waasingol bakkinɗinirgol on tigi fii o nenni. Si innaama jooni, haray mo bee yo eto jannga usulul fiqh. En fof janngen usulul fiqh. Yamiro. Ɗoo happanaaka zaman, wi'aaka ko si huunde kaari waɗi, awa janngen usulul fiqh. Amru mutlaq. Ɗoo ko ɗaɓɓaa ko e janngo. Ɗun gasa goɗɗo jannga hikka, goɗɗo janngoya ko arata, goɗɗo jannga ko artorto. Ɓen ɗoo fof, ko wi'etee ɓe janngi ka? Ko wi'etee ko ɓe janngi. Ɓen ɗaa wi'uɓe ko heɲa heɲa, ɓe ndaari Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "واستبقوا الخيرات." Waɗee tiro e waɗugol moƴƴereeji. Ɗun Allah yamiri si tawii moƴƴereeji ɗin, ɓay fadayɓe ko fof ko moƴƴi, walla Allah yamiri ko fof ko moƴƴi. O wi'i waɗee tiro e mun. O wi'i, "وسارعوا إلى مغفرة." Ɓe ƴetti ɗun kamɓe inni, si tawii ɗun wi'aama waɗee ka premier possibilité maa, ko ɗon e ɗon waɗa. Si a feƴƴinii ɗon, haray a jogii bakkaatu. Ɓay a anndaa yeeso ɗon, si tawii possibilité on luttay wonde ɗon, maa si a maayataa. Kono kanko o wi'i ɗon lasli on. Si tawii wi'aama waɗee, wi'aaka hannde maa janngo maa faɗɗi janngo, maa si huunde kaari waɗii waɗee, wi'aama ɗun waɗee. Ɗoo ko, ɓe suɓani hoore maa, ɓe faala a waɗa. Kono si innaama kay, innaama jooni. Awa, ka hajju hewti woo, janngee deftere Usulul Fiqh nden, Sharhu Nazmil Waraqat. Ɗo humondiri e sabu. Si hajju mun hewti, haray waɗɗike janngugol. Kono si nana fof, awa janngee deftere Usulul Fiqh wi'eteende Sharhu Nazmil Waraqat. Janngee. Wi'aaka si huunde kaari waɗi, maa si hewtii ɗoo, maa waɗaama ɗum, ɗum janngee. Ko nde heɓɗaa feere, on ene a janngino am. Wallahi, mi saaka ɗo haa jooni. Miɗo maayi, ɗo ko jannginaa, mi a jogii deftere nden, kono, jooni mi accee 2024. Haray on tigi maraa bakkaatu, kamɓe ɗon no ɓe yaari. والقول الثاني, e konngol ɗimmol ngol, هو, ɗun le woni, أن الأمر للفور, wonde yamiroore ko heɲa heɲa, ko yo waɗe heɲa. ودليله نقلي وعقلي, woni dalil ɗun ɗon ko eggaaɗun e haqqilleyankojun. أما النقلي, amma ɗen eggaaɗo on, فلأن النبي صلى الله عليه وسلم لما أمر الصحابة رضي الله عنهم في الحديبية أن يحلقوا رؤوسهم فتأخروا، غضب عليه الصلاة والسلام، وهو لا يغضب على ترك مستحب. O wi'i ɗen eggaaɗo on, hollata wonde yamiroore, si yamiraama ɗun ko haray yamiraaɓe ɓen ko ɓe waɗi ɗon e ɗon. Wonaa e saati ko wonde Nelaaɗo saa'i o yamirno sahaabaaɓe ɓen ka Hudaybiya yo ɓe fembo, ɓe nenni, nennugol ko naa sabu yeddugol Nelaaɗo, tanƴinagol jooni woto gasa, yamiɓe ara jooni ɓe wakkilo ɓe forsa ɓe naata Makka. Yaani sulhu Hudaybiya, ɓe wi'i, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ƴetti sahaaba muuɗum, ɓe fokkiti waɗugol on wona. Ɓe yaha haa nokku no wi'aa Hudaybiya. Hudaybiya, hakkunde Hudaybiya e Makka, ko terrain mo 75 kilos. Jooni non ɓe iwii Madiina, ɓe yahii fayda ko yoni 400 kilos. Ɗun tawii ko 75 kilos hakkunde e Makka. Ɓe ari, ɓe fotike ɗon, ɓe nani yimɓe, awa heeferɓe no darani yimɓe, ɓe inni si on naatii ɗoo ko mayde men, ko fof ɓe gaynay. Lamɓe inni Usmaan ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu yo yahu négocier. Haa saakidaama wonde o waraama ɗon. Bay'atu Ridwaan waɗi. Ɓe imminoyi Suhayl ibn Amr. O ari négociaama, en anndi négociation no juuti haa. Ɓe waɗi conditionji hakkunde waawoowo e waaweteeɗo. Nelaaɗo jaɓi, Nelaaɗo kañum no anndi, kañum ko intérêt, ko julɓe ɓe jogii ɗon intérêt. Kono ko feeñi kon, ko tooñi. Ɓay no muɗum, on ari haa on hewti fayda, kono on naatataa, ko yo yimɓe. Ko ko alaa. Kadi so on aroyi ko arata, ko batte pet ɓe okki. Bismillah. Kadi na yo addoroy aala haqqil ko few. Bismillah. Kala doguɗo ka mooɗon ari ka amen gaa, taw jokkutu mo de. Bismillah. Kala iwɗo ka amen gaa yehi ka mon ton, ko yo artir mo, si naa ko sonnaaɓe. Bismillah. Metti. Yo Nelaaɗo maaki gasii, mi jaɓi. Haa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, min Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. لو كنا نعلم أنك رسول الله ما قاتلناك. أي محمد بن عبد الله، هذا ما وافق عليه أو ما تصالح عليه محمد بن عبد الله مع سهيل بن عمرو. Ani, a wi'ata Rasulullah, a ittay Rasulullah, monte. Tawata ko ɓe fof bismillah rahman rahim. Ah, bismillah rahman rahim, men anndaa. A wi'a bismika Allahumma, men ko ɗum men anndi. Ani monte. Wi bismika Allahumma. Woni kala ko mani fof ko ɗum. Almuhim, ko lasa ko arno ɓe gayni few. Almaji joni feppole hoore. Goto majji na. Feppole hoore, yona yona. Joni feppole. Ɓaamnaaɗo o maaki no o yalta noon tawi hay gooto, gooto fenna. O naati ka tente makko tawi seeti. Ma sonna Musa ni, bon ko seeti, non, kono seetinɗaa. Ɓe ko haade mi seetina, miɗo yamira yo waɗe, hay gooto alaa waɗe. O wi'i ɗo, Nelaaɗo seetintaa huunde nde waɗaaka, sinaa ko farillaaji. Waɗo ni non, a seeti. Ari fenni. Waɗo fenni mawɓe, Nelaaɗo yamiri. Fof nde ɓe fembi, tawi ɗo na sama kala nde. Ɓe fembindiri haa ɓe barmini. Ɗum shahid on ɗo, e ɗo wi'uɓe wonde yamiroore si yamiraama ko yo haray possibilité no woodi, ko possibilité on ɗumani o ɓe waɗe, ɓe ƴetti ɗum ɗo ɓe waɗi. Tayyib. Wa amma al-aqli, amma dalil haqqilleyankoojo on, hollata wonde si yamiraama ko ko yo waɗe, li annana idha qulna innahu lit-tarahi fa ila mata. Sabu si en inni jooni yamiroore nde, waɗugol ko yamiraa kon, ko no nenna, haray no waawi saatineede. Jooni, ko haa honde non? O wi'i, "In lam tuhaddidhu bi zamanin sara muntahahu huduru ajal." Si tawii a happanaali ɗum lajal, wi'ira jooni ko nder hitaande, maa lebbi ɗiɗi, maa duuɓi 10, maa duuɓi 20, haray hattirde mum ka lannoyta ɗon, ko tuma lajal ngal ari. Wa kayfa yumkin an yaquma al-insanu bil awamiri allati tu'addu bil uluf idha kana akhiruha inda mawtihi? Ko honno neɗɗo o waɗirta golle yamirooje? Yamirooje konteteeɗe guluuji guluuji, himo yamira, waɗee ɗum, waɗee ɗum, waɗee ɗum, waɗee ɗum. Si tawii jooni himo waawi rennugol ɗum haa kala, haa ka alaa ka hattoy, ka hattoy ɗon ko mayde nden, ko honno waɗirta ɗum saanga mayde nden hewti? Summa yuqaalu, woti wi'e kadi, halil mawtu ma'lumul ajali? Wi'e enen, est-ce que mayde nden lajal mum no anndaa? No anndaa ndele nde mayde nden arata? Sakko enen prépare gila jooni, ɗi yamirooje ɗi nan waɗi ko fof jooni, hara mi wakkilo, ko belɗo ɗi heƴata. Ko ɗum anndaa. إذن لا تدري لعل الموت يأتيك بغتة وأنت لم تتمكن من الفعل. O wi'i, a anndaa, mayde no waawi arande ma juhayee, tawa a waawaali waɗde golle yamirooje ko yamirɗaa. فالصواب أن الأمر على الفور إلا إن دل دليل على أنه للتراخي. O wi'i, ko hawrinde goonga ko, yamiroore nden, ko dinga ko ɗon e ɗon. Si naa haɗa heɓi dalil holloowo wonde hino newnaa saakingol. Ko ɗum ɗon woni, tele masala on هل الأمر يدل على الفورية أم التراخي. Ko wonde si innaama jooni, waɗee huunde kaari. Kala si ka possibilité on ka newanii mo, on tigi naa yo saaki. Innaama en hajji, hikka ɗo 2022, ɗa mari ko hajjiroya. Daganaaki ma ka innaama muñu haa 2023. Ko yaa waɗu sam. Si naa aɗa heɓu dalil ko hollata wonde on tigi no waawi saakirde. وأما التكرار فهو كما قال المؤلف، amma wonde fillinagol ko yamiraa ko waɗa waɗito, waɗa waɗito, waɗa waɗito. Ɗum ɗon ko wano muallif o wiiri non, haray si naa aɗa heɓu dalil ko tinndinta, si a waɗi nde wootere haray ko gootol tigi. لا يقتضي التكرار، yamiroore lanndataako ɓe fillinagol, إلا إذا ورد ما يقتضي التكرار، si naa hara jooni e yamiroore nden ko hollata wonde fillinagol. فإذا أمر الشارع أن نفعل شيئا وفعلناه مرة برئت الذمة. Si waɗoowo shari'a yamiri en yo waɗu huunde, en waɗino nde wootere, hara ko gootol tigi ɗaani, en hisi. إلا إن وجد ما يقتضي التكرار، si naa hara en heɓu ko hollata ɓe fillinde. كأن يكون المأمور به مؤقتا بوقت. Wano wonde jooni hara ko yamiraa kon no waɗna, no humindiraa e waqtu. On waqtu no hara ko tourna ko arta, tourna arta. كصلاة الظهر مثلا، فهي مؤقتة بزوال الشمس. Wano juulugol fanaa, no waɗontiniraa naange dirtugol. Ɗon فكلما زالت الشمس صلينا. Tuma kala naange dirti e hoore, en juulay fanaa. أو كان مقيدا بسبب، فهذا يتكرر بتكرر سببه. Maa yamiroore nden no humindiraa e sabu. Ka on mo sabu fillitii woo, haray yamiroore nden kadi fillitoto. كالزكاة، wano ittugol zakka, كلما حال الحول، tuma kala hitaande timmiti, وجبت الزكاة، zakka on haray waɗɗii. فإذا أدى الزكاة أول سنة، si on tigi itti zakka on ka fuɗɗoode hitaande, فلا يقول، o wi'ataa dey, برئت ذمتي، daande an nden hisii, ɓoggol ɓortike lan, لأنها تتكرر كل سنة، sabu zakka on fillitoto hitaande bee hitaande, حتى ولو كان لا يتصرف بماله، hay si tawii o alaa felliti fii jawdi makko ndin, o alaa fillitaade e mayri, ولا ينمي ماله، o alaa ɓeydude jawdi makko ndin, وهو زكوي، tawa nde jawdi ndin ko jawdi itteendi zakka. فإنه يجب عليه، haray no waɗɗii mo أن يزكي كل سنة، nde o waɗata zakka hitaande bee hitaande. Hara wala, o ƴetta jooni 100 millions, o ɗum waɗa e coffre-fort o soka. Ɗi wona ɗon hitaande, o ittana. Si ɗi wonti ɗon kadi hitaande, waɗɗike mo yo ittan. Fii kala o alaa waɗde hay fus. Ɗi ɓe alaa ɓeydaade kadi. Kono ɓay ɗum no huɓindiraa e sabu, ka hitaande nden timmitoo, ko yaa ittu zakka jawdi maa, hitaande nden timmitoo e hoore maa, ko yaa ittu. لأن الزكاة قيدت بأن تمام الحول موجب لها، sabu no zakka on tonngiraama wonde timmugol hitaande nden ko ɗum woni ko waɗɗinta zakka on. وأما إذا أطلق، amma si tawii yamiroore nden wellitaama e ɗum, فإنه لا يقتضي التكرار، hara yamiroore nden nde ɲaawataa fillinagol nde. لأن الامتثال، sabu jogitagol ngol, يحصل بالفعل مرة، ɗum no heɓora waɗugol golle ɗen nde wootere. كما لو قلت، wa si a wi'i jooni, يا بني اسق الفقير. Si a wi'i jooni ɓiɗɗo am on, hee, yarnu, okkor miskiino on ndiyan o yara. فسقى الفقير، o yarni miskiino. فهل يلزم أن يسقي كل فقير؟ Yani si a wi'i jooni ɓiɗɗo maa on, yarnu miskiino on ndiyan. Fii ndiyan ko yarni miskiino goo ɗaa. Ɗun miskiino goo kadi ari. Yalla no waɗɗi mo kadi yo yarnu no miskiino. So yarnu kadi miskiino goo kadi ari. Yalla kala ka miskiino ari ko yo yarnu mo. Maa on miskiino ɗoo so yarnii mo ɗoo. So o ɗonɗaama kadi ko bee o yarna mo. Ka o ɗonɗaa o ko yo yarnu mo. O wi'i, laa, o woni. Illa an yujada qarinatun tadullu li dhalik. Si naa haray heɓu maande huntinirnay ɗum ɗum. Ka an taqula wano wi'ata jooni, kullama ja'aka faqirun fasqihi. Tuma kala miskiino ari ka maa ko yarnu mo. Fa hinaidin yaqtadi hara tatra, hara ɗum ɲaami felli fellina. Maana, oo ɗoo miskiino, ka o ɗonɗaa woo, yarnu mo. Yarnu mo ka o ɗonɗaa woo. Maa ɗum yarnu mo ka o tori maa woo. Ɗoo haray en anndi no ko bee filli fillino. Si humpitiraama e sabu. Ka sabu on fillitii woo, yarnu yonde kadi fillino. Kono si naa min, on inni mi jooni, hee, ƴettuɗan ndiyan yarnaa miskiino. Ka ƴettanaa yarnaa miskiino, goɗɗo lanni, ko tiken. Si miskiino ari ko, goɗɗo ko kadi, hee, ko haɗi yarnaa oo ɗoo? Ah, o wi'ino mi yarnu miskiino, mi yarni miskiino de. Min mi yarna kala miskiino arɗo o yarnay. Haa hakkil, taari, wi'ino mi yarnu miskiino. Baaba en, ko non woni faamaade. On wi'ino mi yarnu miskiino, mi yarni miskiino. Donc, si ko an to usul, alaa ka fela mo hannde kadi. Ke ko wi'uɗaa e waɗi ko, ko waɗi nde wootere. Waɗugol nde wootere no ñalal lanni. Ɓay alaa e konngol maa ngol ko hollata wonde ko yo filli fillin, yo waɗu waɗi, yo waɗa waɗi. O wi'i, fa sawabu huwa, o wi'i ko woni hawrinde sawabu kon, ko anna al-amra al-mutlaqa la yaqtadi takrara, ko e yamiroore werlitaande, nde ɲaawataa filli fillinagol golle ɗen. Li husuli bara'ati zimmati bil fi'li wahid, sabu heɓugol hisugol daande nden sabu golle nde wootere. Illa ida wujida ma yaqtadi takrara. Sina aɗa e heɓu, sina aɗa heɓike ko ɲaawata, ko lanndotoo filli fillina ɗum, kal ma'muri al muaqqat, wano ko yamiraa ɗum, humindiraa ɗum e waqtu, waqtinaa. Aw il ma'mur al maqrun bi sababi, maa ko yamiraa ɗum, hiɓɓiniraa ɗum, yamiroore hiɓɓondirde e sabu. Ka on sabu arti woo, haray ko bee yamiroore nden kadi arta. Kono si naa, si on tigi yiinaama ɗum waɗi, o waɗi, haray lanni ɓoggol ɓortike maande kadi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamu en diina ka faamu sella, asina kadi golle ko jaɓi golle ko wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lanndal ko fii ka ko waɗɗo misal la, fii fanngadal maa, si tawii hawri lanɗo ɓe wi'i wonde maa yo ɗum sadaka fanngadal maa, haray ko honno ɲaawoore ɗum ɗon, haray ko waɗe ka waɗe. الدليل لا يؤخذ، الدليل لا يؤخذ من المثال. هذا مثال التوضيح، وبالمثال يتضح المقال. Wala hokkude dagi ma dagaaki ko fii no imagine piiji. Si tawii lanɗo o yami fanngadal mo tawata ko noone no sunna wi'i non, ko yo waɗe. Si lanɗo inni jooni, lanɗo inni jooni haray jamaa on fow no toraa huurugol alkamisa, masala, maa hoorugol tenen. Haray no moƴƴi. Wonaa farilla, kono haray no moƴƴi. Jogitagol no moƴƴi. Maa a, mo bee yo waɗu sadaka ɓen ko Alla taagina ɗum, wontorɗen Alla huunde kaari. Maa wi'ugol ko foore a saba kaari maa biramu maa kilo maaro maa oɗa jonna oɗa maa oɗa bamba oɗa. Ko si tawii hawrondiri e sunna o wi'i non haray no moƴƴi jogitagol, maa farilla kono haray no moƴƴi wallugol. Kono kam ɗum e ɗo ɓeyra mi jannga Alqur'aan, woɓɓe ara sabu ɗum ɗo ɓe yewta goɗɗum ɓe fuɗɗi ɗo woni jannga Alqur'aan ɓe fuɗɗi ɗum naani. Ɗum woni ɲaawoore mum. Jooni, hal amru mutlaq yaqtadi takrar? Qur'aan lanndal, ene waawi waɗde tatbiq ngal lanndal ɗon e o masala men ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i, "Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim." Si a fuɗɗike ɗen, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. السلام عليكم. وعليكم السلام. Alaa, jooni non, hiɗa fuɗɗi ɗo. Ɗo haray kadi fay ko ni, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maa jooni fay wonaa ɓe dartinere ɓe. Ka fuɗɗoode ɓe, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ɓe janngi su'aal arano on. السؤال الثاني، اقرأ من قوله تعالى كذا آية. Janngi بسم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waɗɗo, ɓurdande aranere nde, ngal nani kadi nder taw. Bi dalil, jooni si tawii ɓe hara, a heɓu, masalan, a ɗojju, maa a farki, ɗum dartiɗaa, wonɗaa janngu, baabu janngu fes, tawa yettuɗaa no haa ɗum iwi, si ɗa fuɗɗi tan, ɗon kam bil ittifaq, wiyata ko ɓe wi'a, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ngam maadaama ko qira'a mutawasila, ko qira'a jokkondirɗo e majlisi gooto, ko taƴi, ko imma ko ruttugol salminaango maa ko téléphone, ko ɗum ɗon tuma no wonɗaa ka téléphone, yo artude kadi fuɗɗito, fahin ko e tuma rythme gooto, hano hinaa hiɗa firlito, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Si wonno a accitirno a yahi, a yahi kono a yahi, a jokkoyi goɗɗum goo, golle goo, a artoyi ɗo ko majlisi ɗimmo. Ɗo no haani, kaya ɗo, fuɗɗoɗaa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ka sawto ɗo ɗum feññinaama, on woɓɓe feññinay ɓen mbaaɗen sen. O ari naati ka jooni ɗo feere ɗo. Ruɗɗi ɗon annoyto ɗon rakkatul fajiri. Haray ɗum ɗon no waawa heɓande mo o saa'i fewndiiɗo o. Rakkatul fajiri, ani jooni, e yewtuɗo ñande, mbaawa jikkude gaari. Ka wona e feññinere ɗo, ko luutondiri. Ɗum ɗe julde ɗon foti e feƴƴinde. Woɓɓe no feññinde 22 maa 20. Woɓɓe no feññinde 30. Woɓɓe no feññinde haa 35. Jooni non, aɗa anndi, ƴetta bari ɓe, ɓe ñaama haa sakkitono feññinde o, on ɗon haray fere mum ko ɗon, ko ɗon, ko nanga. Ngaa o faala ko. Jooni, الصلاة خير من النوم. Ɗum haanaa kadi wi'eede maa feññingol ngol, sinaa tuma fajiri nden fini. Fajiri nden feere ko nder kacce goɗɗo, ɓeeɗa fajiri feere, ala ɓeeɗa fajiri feere. Ka. Fii honɗum ɓeeɗa feññi الصلاة خير من النوم, tawa ɓeeɗa kadi hewtaani? Ko haɗi man goɗɗo e maɓɓe fani. Jooni non, waktu on, goonga en jooɗo e calendrier ji maa e satellite. Ko satellite e calendrier ko ɓe watta fewndo, fewndo juste hara, yani, juulugol ngol. Ƴettugol ɓaawo, masalan, ka 22, tagni hara 22 fajiri feeri. Si kala woɓɓe kono natti wonde hara fajiri feeraano, kono tagni hara fajiri feeri. Misal men, won Saudi, ka ɓe noddirta, الصلاة خير, ɓe feññina ɗon, hakkunde e juulugol, ko fanɗi 20 minutes no hakkunde.